Dagiti nga tinaulimek. Nanumo ken napuan pakasaritaan nga ili ti San Isidro, masarakan ti maysa a simbaan amang sarming tinatibkar a debosyon dagiti umili ken mabigbig nga SVD Cradle of the Philippines, ti Our Lady of the Pilar Parish Church. August 23, 1909. Iti ili ti San Isidro, ti imunang adi manunan dagiti SVD missioners ti Pagilian. Ken ditoy anapataod ti Nuestra Señora del Pilar Parish, wenno ti Our Lady of the Pilar ang nagserbi a patron ti simbaan iti ili. Kada bulan ti Oktubre, marambakan ti panagpiesta iti patron. January 2025, maysa ti Our Lady of Pilar Church, kadagiti 5 a napili a Jubilee Church ti probinsya, kabayatan ti Jubilee Year ti simbaan Katolika. Ket gapunta dito mat San Isidro ti imunang nga simbangladan dito Pilipinas, ket nairaman met, na-declare nga Jubilee, one of the Jubilee churches dito'y diocese tayo ti Bangged. Diti kenang sandige Jubilee Church, ket panangawis kadagiti tattao nga umay agkararag, umay mangidaton kadagiti karkararag da, kadagiti intentions da, nang nangruna iti dayay panang dawat iti pamakawan kadagiti basol, repentance kunada na. Mamati dagiti deboto, posible a makaawat ti special a grasya wenno indulgence ken adada a mayasidag iti amaan na marswa ti panagkararag kadagiti Jubilee churches. Karaman pa iti simbaan kadagiti Pilgrim Church. Ito'y nakainagan na nga SVD Cradle of the Philippines, may sa kadagituyen ken of course dagiti devotees iti Our Lady of the Pilar. Dito ilaang mo San Isidro ti kadaan daytoy nga debuti iti Nuestra Señora del Pilar. Mabalin nga gapu, adamat tayo nagapu iti saan lang iti uneg iti diocese tayo, iti Bangged ngem adamat ti nagapu iti sa baling diocese, wenno iti SBD kunaming district wenno communities. Makita iti ruwar ti simbaan ti kinadaan ti struktura amang ipakita iti impluwensya ti Spanish colonial. Dagiti bato iti altar, saan laing ang nagserbi a pader ken arkos. Ngem ket di, parte daytoy ti pakasaritaan ti San Isidro at dati ang naawagan kas kagutungan. Mamta dagitoy makikita ditoy nga plastar di renovation dati nga sanctuary. Tapno ma-preserve dayay nagan na idi as kagutungan nga dagitoy nga bato ket naala matla ditoy ditoy matla ang lugar tayo ditoy as is ditoy natural original nga nga bato ditoy. So, ditoy lang pakasarakan na ditoy San Isidro. Nakalukat ti Our Lady of Pilar Church ti San Isidro, kadagiti amin amayat a magipagpaset kadagiti aktibidad ti simbaan. Amin a bumisita ken agbisita iglesia ita at tiyempo ti Semana Santa. Iraman pa'y aturungen para iti bisita iglesia dagiti sumaganad a simbaan. Ti Immaculate Conception Parish ti Pitigan, ti St. John Evangelist Parish ti San Juan, San Narciso Church ti Bukay, St. James the Elder Cathedral ti Bangged, St. Catherine of Alexandria ti Tayum, ken ti Our Lady of Peace Parish iti Ili ti La Paz. Jessica Boreta, Balitang Solid North.